Sekarang kita lagi mancing, guys. Ah, kita tengok ya. Eh, manari apa punya, guys? Umpan yang makan air. Ikan yang makan, guys. Walai, guys. Tambah kita tu, guys. Ah, guys. Iko kapayah namo. Kalau Malaysia ni ikan kiparas namonyo ni. Nah. Ah, guys, iko kapayah namo. Kalau Malaysia ni ikan kiparas namonyo ni. Umpan tuo, kalau urang lalu dulu ko umpan tuo namonyo ko. Samo warnanyo, guys. Bacukia saketek masangnyo ko. Nah. Anak ka candu mancing tu, guys. Apo-apo ni turunnyo. Ca turun, ca naiak, ca turun, ca naiak. Galak urang mancaliak kalau mancing tu, guys. Oi, manga tu, mancing tu? Apo ari? Alah, dari kilo 200. Mana kilo? Sekarang kita lagi mancing, guys. Ah, kita tengok ya. Manari apa punya, guys? Umpan jadi makan air. Ikan yang makan, guys. Walai, guys. Tambah kita tu, guys. Sekarang kita ditemanin oleh Dit. Oke, kita melihat apung-apungnyo ngarit. Dia ikan. Di aia tu umpan ka sanak. Ngatus dek lah. Ikan kadua, 2 kilo, kilo dua. 5 kilo kadua. Dia ada dulu. Dulu. Ikan jenis mambau Afrika. Jenis keparas tu. Jenis keparas kampung. Ko ikan jenis sepia. Saruik. 5 kilo adeknyo sanak. Yo, 5 kilo. Saya caliak ah. Ndak lo muncuang ni sembar, paruiknyo ni sembar ikan lah. Sampai pak pedo tu paruik tu ya. Ko dibaka sangaik santiang sanak, sangaik elok ko. Tambah na dagiang ko. Paruik Afrika. Lagi-lagi mendapatkan tawas Afrika itu. Keparas. Awak apa-apa tadi sembah tadi ya. Empat sembah lah. Banyak habis dari ya, senang. Habis senang. sanak. Ayo, sanak. Ah, tapi cakap aja ke pino tu, sanak. Ah, tapi cakap pino, sanak. Hai, guys. Iko limbek namonyo ko, guys. Payah mancarinyo kini ko, guys. Jan disangko lele ko. Iko limbek kampuang ko, guys. Kalau kanai sangeknyo ko, guys, 3 hari 3 malam. Iyo bana hati-hati mambukaknyo ko. Umpan kanai mamantaknyo ko mah, guys. Wah, diluluanyo tapanciang, guys, ah. Mambukaknyo ko payah ko mah, ah. Ah, caronyo ko, guys. Yo bacukia mangaluanyo. Tunggu, guys. Limbek kampuang si urang tu, guys. Limbek kampuang, mantap. Kakak ko bana doh, guys. Itu banyak dapek, guys. Akhirnyo, guys, ya. Apo tu ngariknyo? Ni ikan anu dapek lah, guys. Kalau ambo, sabanyak satu dapek sakian, ambo. Makasih lah, sayang. Makasih lah, sayang. Boleh kuro tutu sanak. Mato panciang ketek ko sanak, indak nampak jo mato ambo sanak. Aco mato sanak. Indak ambo juo sanak. Tantang putih ka putih tu panciang sanak. Alah, sakali tuka tu panciang, ikan kunjuang nyo dapek sanak. Kalau tuka dapek sanak. Apo sanak lah? Ha. Ba sanak wah, lai dunci sanak tu panciang sanak wah. Ikan dulu sanak, tu panciang sanak. Ah, ka ambo, ambo cubo sanak, tu panciang. Ah, iyo ambo di sangkui jo mancang ambo sanak. Mato panciang. Alah sanak ah. Namo ikan tu ka muncul cubo sanak. Ah, boleh masuak sanak. Alah 3 jam ambo masak panciang sanak wah. Indak ado apo sanak. Jadi, Om Lubes. Ah, iko dah supir tu sanak. Ah, iko dah supir tu ko. Ah, iko dah kecil kampuang nan jumbo tu. Kampuang nan jumbo iko sanak tu. Ya, namo ni ari Alam Manggari sanak ah. Yo, ambo gulo pacah ambo tu. Ambo ka sumbayang sanak ah, lah sadanga urang aja di masajik sanak. Ambo gulo sanak ah. Ah, sanak jan lupo sumbayang ko ah. Lah, iko urang lah, jan masajik ah sanak ah. Assalamualaikum sanak.